Ripengrang, changsatai dingtangmancha na·sima sakantiko nimchaksoa. Da·alni videode ian dingtangmancha da·al gam·bigi Alex-no Zenith-ni ga·sipile aganako na·simang knaemina niangbomo. Na·simang name nikama nikjaba, na·simang name nikenchimode like ka·e share ka·e donangna gualpana. Biade nambalni update ong·jane. Zenith-ni Bai Alex-ni gimin agana speech. Na·simang namnikenchimode like ka·e share ka·e donangna gualpanabe. Da·ode joljol an·ching bini agananiko knangnamo. Angni chadambe ripengrang aro chonchongipa angni jonggipa nonggiparang. Dingtangmancha ia walni bako na·simangni songba gittimona sokbae na·simangko grongna man·enganina anga Nokgipa Isolko mitelchenga. Ruta sal somoina skangrangonin na·simangni ia Surinangri songona re·bae indonga meeting-rangko ka·na miksongani dongachim, indiba dingtang dingtang gelna man·gijagipa a·selrangni gimin aroba somoirang bakan dike gipin gipinchi programrangko dake dongani gimin na·songona sokbaningna man·jajok. Kerapara polling station-ni dingtang dingtang songrang dongchakgipa songanchi ong·na am·pilen anga sokaha. Indiba aro ini padot Conrad Sangman Chief Minister. Da·ode bisong tamgnina kingking sorkariko rikaha. Da·o bisongni sorkariko rike 2018-oni sorkariko chalai, state-ko chalai re·baengon maming namanikode nikja, indiba batehana a·songko ka·sine ka·sine nosto ka·roronga. Da·o an·chingni Meghalaya a·doko development-ni kattan dongja. Develop dongjani kosako batehana a·songko rusi galako an·ching nikenga. Corruption duga piljok. Kra cha·chakani ong·pilenga. Mije ianggipa adita bilsirang ja·man chingni sorkar rikmitingo, Dr. Mukul Sangmani Chief Minister ong·mitingo Meghalaya state-ko corruption komibatsranggipa state-rangoni ge·sa inesa ma·siachim manderang. Indiba da·o Conrad Sangma Chief Minister ong·e NPP sorkari ong·mani bilsi 6 bilsi 7 ong·angjok. Da·ode Meghalaya a·dokkode, Meghalaya state-kode India a·song gimikko corruption bang·batsranggipa state ineha ma·siskaengjok da·ode. Corruption inaniko ma·siakon. Corruption-ni ortode a·songni gamjin tangka paisarangko, public-ni tangka paisarangko jakkalsete rusi nosto ka·a. Corruption-ni aganengon gimikkon corruption ong·ode, ka·sine ka·sine gimikkon gipanggen. Department ge·anchio. Ia kangal cholgrigipa. Degi baisipa changa aganong. Ini ortode ma domki on·ong an·chingko dagra ong·a. Oi na·song, iko nibone. Ruling on·gija opposition on·angode galchipgen. Wa·cheng ramgen na·songko. Ran·taktak dongkan ine naming apsan jokbea. Ong·ja. Ripengrang, Chief Minister ba bide, Chief Minister de state gimikni Chief Minister, Meghalaya gimikni. Ruling party-ni MLA donggipa constituency-niba Chief Minister, opposition party-ni MLA-ni constituency-niba Chief Minister. Gimiknina. Aro Chief Minister ong·na skang ku·mil chetcheng, ia ku·mil chetjaode sign-kon ka·na man·ja, sign-ni value dongjaha. Ku·mil chettonga, badinina, "I swear in the name of God." Anga Isolni bimingo da·alo ku·mil chetenga, anga darangko mikkang nitegija anga Chief Minister-ni kamko ka·engon, anga deliver ka·gen ineha ku·mil cheteha, chair-ona asonga. Dode bidi kudi gualjokkon. Mikkang nitia gita dako. Oi, nong phone jaode nongnade dakjawa. Awa bisongna dakaigen ade angna phone gipana na gita gakongba. Mikkang nitia ong·jania. Uni gimin an·tangni Chief Minister-ni position-kon bede gualongakon, Chief Minister-ni daito maia, ikon bede gualongakon. Ian ning·ni bini ka·tongo moila dongako parape agapna. Uni gimin, ripengrang, an·ching ku·mongna, da·o ia NPP party, bisongni field namgijako ma·simina, pagla chongane Chief Minister. Pagla chonga. Oe, matma pagla gita ekdom ma·kuri dakchongaha beba. Mija gning gittimchi angjok, ichaba Chief Minister sokangana. Chinggi dakgipa, chongipa, remgipa sokangna nam. Mijaliba Chief Minister ine agane donga isinaba. Aiao raman dongja. GNLA-rangni ina nanga dakgipa, operation ka·o ina nanga dakgipa rama. Ichanan gari gik kolgrik kolachi ra·emna iangoha. Ia field namja, field nama ong·ode mo. Jak tom·ariemana ka·ding simitarin center center-oan meeting dal·e dal·e ge·sa ge·gni ka·ripangba. Aroba anti changni batungjok bede office gija. Salantinino seng·piltak seng·piltak kam ka·e donga bede. Chief Minister ong·na gualongjok bede. Skang Dr. Mukul Sangmani Chief Minister ong·o election wenako nika. Salgnirang helicopter balloon-o wengen, bak Shillongchi ianga galgen, file clear ka·gen. Maiba decision-ko ra·gen. Law and order problem ong·ema ong·jaema, iarangko review meeting ka·gen, bak niba pilgen. Da·o wengen, nirake. Bede jol jol anti changni batungjokna. Mija Shillongchi angni phone ka·o. Absent ong·jok bede. Beton katina nanggen iko demo. Hoi. Ia an·tangni responsibility-ko bia ra·jaenga ga·akenga. Power and maiba power and position-kode amonga, indiba responsibility-nikode jaksui galonga gita ga·akenga. Uni gimin iara maiko reflect ka·enga, maiko parapenga. Ini ortode NPP-ni field namja. Mijaba ian Asoni Surananggri songo walni 2 bajio mic ra·emna bia ino meeting-a, which is illegal. 10 baji jamande meeting-na man·jajok. Na·song meeting janino. Chief Minister, walni 2 baji meeting-aba, saa 40-o. Angona phone ka·ata. Anga jol jol anga complain ka·ata. Observer-naming maibana, nang·ni general observer-naming, the DC-na. Bisong watetamingna, inode matchot sujok. Dake obosta. Ia lawmaker-an ainko tarigipan, ainko break ka·engjok. Maini a·sel? Da·alo, dak·aonang sokki kam ka·genchima bia field namjani gimin. Da·ode, manderangna service ku·chakonga, manderangna danga ku·chakonga, dangaba on·onga, na tin-rang sualonga, scheme-rangko dal·a dal·ako ku·chakonga. Ia tin sualama sualja na·songo? Sualamo? Tin sualakonba. Gimikchin suala. Da·ode tinko suala, bisong ruling ong·a, bisongni jakon power. Dingtang dingtang department-ni through kangal cholgrina tinrangko scheme tarie on·na man·a. Bisongon bil dongamo. Uni gimin badiaba scheme-ni through sualengakon, ini chanchimani ching sandi record-ni nijok. Badia department-ni through, badia scheme-ni haia inemna. Directorate level-oba sandijok, DC level-o, BDO level-o, block level-o dongja. Darang scheme-niba ong·ja romo. Darang scheme-niba ong·ja. Darang scheme-niba ong·ja ong·a ong·ode banoni sokkongjok ia tin? Jamano chinga ma·sijok, iade black money-chi ra·e on·gipa tin. Black money-ko ia maija na·song? Black money-ni ortode public-ni dangako cha·e chimonge dongipako black money minga. Public-ni dangako cha·e chimonge dongipako black money minga iade. Banoni iko man·jok inode source-ko mesokna man·jawa dakgipako. Uijokonba. Da·ode, bisongni kamchi an·duri pake kamaigipa danggachi ra·gipa ong·ja. Ia, bisongde gipin jatrangna, an·ching local contractor-na, A·chik a·songni business ka·e cha·gipa contractor-na kam on·pilgija. Gipin jatna dal·a dal·a kamko on·a bang·a bisongde. Guwahati-ni, ua Delhi-ni, ua Hyderabad-ni dakgiparang. Secretary-chi Chief Minister office-chi ainibo, Meghalaya state-ni manderangko nikjawa na·song. Gipin a·dokni Delhi-ni mandea gapchip bare bisong rarapa jakkalonga romo. Mama, a·selni napang sokarongamo. Oktu almak nang thonga dia. Mandede bang·bajok ia.